Hey guys, da·ba chire squash kal·na re·angenga, chire ja·de. Vlog mo, tisa, taritingaro. Squash kal·na gita re·angenga, chire ja·de. Sal najaenga. Aunan sne dongajokba. Bilongin ma? Nang·kon ka·na ma mija ni sas man·jonga. Angade mai. Like aro subscribe ka·bo ine taigen de. Ka·bo rang. Bajok. Ka·akana ia mot. Ka·akana. Chokoni ka·akjok mo. Bisonga. Tenggu dakari donga. Ayo, gerabo. Katpung, katpung jok mo. Jada kuba, matsabi kaikuna. Angkul dong. Angkul gijong mo. Na angkul dongjako rabita kunde. Hai dong. Dah, sansa dakpo. Ade awa jok. Bilsi gital mat mat. Na guna rejene ya. Aku guna rejene. Nang·mali jaman sakka. Perma. Miji dongja. Mai.